Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuah caan ṭha caan sunglawi ka ngei ṭhan i online kaltlang in Pathian bia phuannak thawngṭha chimnak caan ka van ngei hi ka lung ai lawm tuk. Tulio kan vawlei pumpi kan zoh tikah zawtnak rai ṭhalo a len ruangah Pathian biakinn ah thangṭhatnak hla zong kan sa kho ti lo. Cucaah online in mi tampi nih thawngṭha an rak chim cang i kan pale hna evangelist minthang tak thang taktak hna nih thawngṭha an rak chim i kan rak ngaih i thazaang tampi kan rak lak cang. Cu bantukin Ministry of Apostolic for Christ Ministry nih online in thawngṭha chimnak caan an ser i cuka cun kei zong atu hi a voi hnihnak caan an ka khiah ve i ministry i kan hotu le cungah kai lawm tuk hringhran. Nan sinah lawmhbia hmasa in ka chim timi zong kha ka chim duh. Cun tutan online i ministry nih thawngṭha chim i pumhnak caan an tuah tikah hin biatlang tar an ngei i cucu sound doctrine ti a si i nihin ni ah kan thiam tawk tein fianter kan i zuam ṭhan lai. Pathian bia rel in ngai hna usih. Thawngṭha Matthai 33 24 in 30 tiang ka rel lai, sau nawn ka van rel tuah lai. Tahchunhnak dang kha an sinah a chimh hna i, Vanbawi pennak cu a lo i chiṭha a vorhtu bantuk a si. Asinain zan i aa hngilh lioah a ralpa a ra i chiṭha lakah chiṭha lo a deu kha a rak vorh ve i lo diam a kal. Lo ngeitu sinum kha a ra i, Bawipa, lo ah chiṭha na vorh a si lo mei? A deu khi zeitindah a um khawh ee? Tiah an ti. Annih nih an sinah, Ka ralpa cawlcanghnak a si, tiah a ti. Sinum hna nih an sinah, A si ahcun cu hna cu ka va khawmh hna lai maw? Tiah an ti. Asinain anih nih, Si hlah, a deu nan khawmhnak ah a tak nan hrawh sual lai. Rawl ṭuan tiangin umṭi ko hna seh. Rawl ṭuan tikah a ṭuantu hna sinah a deu kha khawm in meiphu ah pei in a ṭhami kha buk chungah khumh hna u ka ti te hna lai, tiah a ti. Pathian bia kan relmi le kan chim dingmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak va kan pek piak seh. Atu Pathian bia kan relmi kha Jesuh nih tahchunhnak a chimmi a si i hi tahchunhnak a chimmi nih sullam a ngei taktakmi a si ti kha a hmasa in chim ka duh. Tui kan relmi ah khan vancung pennak cu a lo chung i thlaici ṭha a tuhmi pa bantuk a si a ti i thlaici ṭha a tuh tinak a si. Cuticun zankhat cu ral pakhat a ra i mi an in hngilh karah rawl ci ṭha lakah cun belhci ci ṭhalo a deu cu a van vorh i lo diam in a kal a ti. A tangah van chim ṭhan i thlaici ṭha cu a keu theitlai a van chuah tikah a deu belci an vorhmi zong cu a hung lang ve i cun a sal hna cu an hung i Bawipa na lo chung i na tuhmi thlaici ṭha kha an si ṭung le na tuhmi kha thlaici ṭha an si. Khuazei in dah belhci a deu hi a rat khun tiin an hal i zeitindah a leh hna? Hi a tuahtu hi ka ral kha a si, a ti. Annih nih cun a si cun belh a deu cu kan va bot hna lai maw? Tiah an hal. Ka cu zeitindah leh ṭhan? Bot hlah, a deu belh nan khomnak ah a tak nan hrawh sual lai. Rawl kung zong kha kan bawh chih sual lai, tiah a leh hna. Rawl kung chiṭha le belh a deu cu hmunkhat ah rawl ṭuan caan tiang ṭhangṭi ko hna seh, tiin a leh hna. Cucu zeithlah sullam timi kha kan kawl lai. A sullam cu hihi a si. Cawnpiaknak dik, Pathian dik tak i zumhnak cu tuh hmasak a si ti kha hi nih hin a langhter mi a si. Cu cawnpiaknak dik taktak an tuh hnu ah cun belhci a deu. Pathian zumhnak i a dik lomi zumhnak cu vorh a si ve lai i vorh a si timi kha hi nih hin a chim duhmi a si. Cun hika zawn i kan hngalh a herh taktakmi cu ral pakhat a rami mi i mi nih khan belhci a deu a van vorh ah khan mi an in hngilh kar te ah khan a vorh timi kha kan in king kan in cingken ding ah ka chim duh. Rawl ci ci ṭha cu zei khoika hmun ah dah an vorh timi kha kan kawl hmasa lai. Rawl ci ci ṭha cu Bawi Jesuh vulei ah a ra i kum 33 cu vulei ah a ra i kum thum chung rawngbawlnak a nei. Cuticun a thi an phum i a thawh ṭhan tikah van a kai lai ahcun amah zultu hna sinah a thawngṭha va phuang i vulei pumpuluk i kal i Cu thawngṭha a zumtu hna cu tipil va pe dingin a fial hna timi zong kha kan Baibal ah kan hmuhmi a si. Cu rawl ṭha ci ṭha a cawnpiaktu hna sin i a chimmi cu Pentecost ni ah cun Peter le a hawile pawl Jesuh a zultu pawl nih cun an van vorh i zeidah an vorhmi cu an tuhmi cu kan ti ahcun Jesuh Pathian nak le Israel miphun hna nih an Pathian an Messiah an khenhmi an hngalh lomi kong le Jesuh min i tipil innak le Thiang Thlarau conak Ciṭha cu an vorh an tuh. Cu lawnglawng cu cawnpiaknak dik. Vancung pennak cu lo chung i thlaici ṭha a tuhmi pa bantuk a si a timi thlaici ṭha cu Pentecost ni ah khan Jesuh zultu hna nih an rak tuh cang i cucu Jesuh lawnglawng Pathian sinak le Jesuh min i tipil ingnak kong kan khamhnak ding hi an rak kan tuahpiak. Pathian min cu thangṭhat um ko seh. Cuticun AD za a liam tikah cun ciṭha a vorhtu hna cu an in hngilh a timi kha mi an in hngilh karah a ti caah aa hngilhmi kha ciṭha vorhtu an si. Cu ciṭha vorhtu tuhtu aa hngilh timi sullam cu an thih thlu tikah Bawi Jesuh a zultu hna an van thih thlu an in hngilh thlu khan cuka an in hngilh kar ahcun ral cu a hung i belhci ci ṭhalo cu a deu a simi cu a van vorh i cu a van vorhnak caan kha kan chim bantuk khan cawnpiaktu a hmaan a rak cawnpiaktu Jesuh a zultu hna an in hngilh hnu ah khan cu ci ṭhalo cu a van vorh ve. Cu ci ṭhalo belci a te a vorhmi cu zeidah a si kan ti ahcun AD za a liam bak i an vorhmi thlaici a deu cu zeidah a si, belci cu zeidah a si kan ti cun Trinity cawnpiaknak hi a si. Hi cawnpiaknak hi Thawngṭha Matthai nih khan zan kha cu ral pakhat a ra i mi an in hngilh karah rawl ci ṭha lakah cun belci ci ṭhalo a der a vorh lo diam na kal a timi ci ṭhalo a vorhtu kha hi Trinity cawnpiaknak vorhtu hna hi an si. Zei ruangah kan ti ahcun Trinity cawnpiaknak aa thawknak hi Christian rawngbawltu a fel taktakmi le mithiam taktak hna kha an si. Cu hna cu Christian an rak si hlan ah Jesuh zultu an rak si hlan ah khan Babylon pathian pathum biaknak a biatu hna an si timi kha a hlan ah kan rak chim cang. Babylon pa Babylon biaknak cu pathum pathian pathum biaknak milem pathian biaknak ai thoknak cu Babylon a si i cu Babylon biaknak i a biatu hna cu Trinity cawnpiaknak a biatu hna a si. Cu hna cu hote dah an si kan ti cun Montanus te hna, Clement, Ignatius, Polycarp, Justin Martyr te hna an si. Cu hnu ah cun Trinity timi holh a hung chuahtertu cu Tertullian kha a si. Tertullian nih cun Trinity timi cu a van phuah i a van chuahter. Hi lio caan ah hin Greek bia le hla hi mi nih cun mifim an timi hna cu a tei ngai hna i Greek mifim ho hna cu Babylon pathian pathum biaknak i a rami zumtu kha an rak si fawn i hi hna biachim kha an pom ngai an rak cohlan duh tuk. Chim ding tampi history ka zawn in chim ding ka ngei. Pentecost ni ci ṭhan vormi Aw ci ṭhan vormi cu Jesuh min in tipil ing i Jesuh lawng lawng Pathian a si ti ci ṭha an rak vormi cu mi an in hngilh karah Jesuh zultu hna an hngilh tikah cun ci ṭha lo vortu an hung chuak ve i Montanus te pawl hna Clement te hna Ignatius te hna Polycarp Tertullian te pawl hna cu an hung ve i an in hngilh hnu ahcun AD za liam tikah cun cawnpiaknak dik lo belci a deu Ci cu an van vor ve i cucu Trinity cawnpiaknak a si hrimhrim ko ti hi nihin ni ah chim ka duh ṭhan. Cu ruangah hi cawnpiaknak hi cawnpiaknak dik lo, Baibal i a um lomi cawnpiaknak a si timi hi hngal ṭhan tuah hna usih. Baibal i a um lomi Babylon pathian pathum biaknak ṭang i a hrinmi an kawpimi a si timi kha ṭha te kan ruah a herh. Trinity cawnpiaknak i minung phuahchommi a si timi hi hngal ṭhan hna usih. Nihin ni ah hin kei thawngṭha chimtu a salpa mitling lo nih hin minung hi hman ka do hna lo. Hohmanh i domi ka nei lo. Vulei ah hin Trinity cawnpiaktu kan pastor le evangelist ṭha taktak minthang taktak chim ding an um. An nun aa daw taktakmi zong an um. A fel taktakmi zong an um i hi hna Pathian rianṭuantu hi ka upat tukmi hna an si. Asinain anmah cu do, dotu ka si lo i a cawnpiaknak Trinity tu in hin ni ah Bible a um lo caah Kei a salpa nih hin ka doh ve awk ah ka ruah i ka doh ve a si. Cu ruangah hi cawnpiaknak hi cawnpiaknak dik hrimhrim a si. Ṭha tein kan ruat a herh. Hi cawnpiaknak hi ci ṭhalo, a deu, belci mi hngilkar i an rak tuhmi a si caah nihin ni kan Bible nih a chim bantuk in zeitindah ti kha rawl kung ci ṭha le bel a deu cu hmunkhat ah rawl ṭuan caan tiang ṭhangṭhi ko hna seh a ti caah belci le aw rawl kung ci ṭha cu Jesuh a rat tiangin kan ṭhangci ko lai timi zong kha chim ka duh. Amah belte Jesuh a rat tikah cun rawl ci ṭha Pentecost nih a tuhmi tu cu a lak te hna lai. Cu hna cu Pathian pakhat lawnglawng Jesuh hi a si i Jesuh min i tipil in i Thiang Thlarau co hi kan khamhnak a si ti an rak tuhmi rak cohlangtu lawnglawng kha nih khan khamhnak an hmuh lai timi kha chimtel ka duh. Kha cu ti a si ahcun cu Trinity cawnpiaknak cu minung nih an rak phuahcommi belci a deu a si caah ci ṭha cu zeithla si kan ti cun Jesuh lawnglawng Pathian a si, amah lawnglawng kan Pathian a si timi ci ṭha an rak vormi Jesuh zultu hna nih an rak vormi le an rak phuanmi a si caah Jesuh lawnglawng hi kan Pathian a si ko timi kha a tawi khawh chungin fianter kai tim la. Hitin ka fianter la, point in ka pek lai. Point pakhatnak ah ka chim duhmi cu Abraham Pathian kha Jesuh hi a rak si timi hi chim ka duh. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Abraham cu milem biaknak hmun in a pa inn i chuak dingin Jehovah kan Pathian nih a rak kawh timi kha kan hmuh. Cuti a si cun lamkaltu pasarih relnak pahnihnak cun zeitindah kan hmuh? Anih nih u le na u le pa le hna u le nau le pa le hna ngai hmanh u. Kan pa Abraham cu Haran i a um hlan Mesopotamia ram i a um lio ah khan sunparnak Pathian kha a sinah lang a ti. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Abraham sin i a rak lang a rak langmi Mesopotamia ram i a um lio ah sunparnak Pathian kha a sinah rak i lang. Cucu Jehovah si. Cucu sunparnak Pathian a si. Hallelujah! Sunparnak Pathian Abraham sin i aa langhmi cu Jehovah Bawipa kan timi kha a si. Kha a fian khawhnak ah Salm 24 relnak pahranak cun zeitindah kan hmuh ṭhan? Hi sunparnak siangpahrang hi ahodah a si? A van ti a van hal i a van leh. Ralkapbu Jehovah Bawipa sunparnak siangpahrang cu a si a ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cu ti a si ahcun Abraham sin i aa langmi cu sunparnak Pathian Jehovah hrim hrim kha rak si. Jehovah cu Abraham Pathian a si tinak a si cu. Cu Jehovah cu sunparnak Bawipa a ti caah sunparnak Jehovah sunparnak Bawipa a si. Atu i kan hmuh khawhmi cu Abraham sinah langmi Jehovah kha sunparnak Bawipa a si tinak a si. Kha sunparnak Bawipa timi kha kan in cingken lai. Abraham a autu le Abraham a Pathian cu Jehovah si cu Jehovah cu kan Bible tu kan relmi nih khan sunparnak Bawipa a si a ti caah cu sunparnak Bawipa cu hodah a si kan kawl ṭhan lai. Jeim a ngan pahnih relnak pakhatnak cun zeitindah kan hmuh? Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih sunparnak Bawipa cu thleidan ngeih bu in zumhphun a si lo ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Abraham a Pathian cu a sunparnak Bawipa a si. Cucu James nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih sunparnak Bawipa a ti. Hallelujah Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cu ti a si cun Abraham Pathian sunparnak Bawipa kha Jeim nih Jesuh Khrih hi sunparnak Bawipa a ti caah Abraham a Pathian cu Jesuh hrimhrim hi a rak si. A fiang tuk. Cu lawng hmanh cu si lo. Efesa mi sin i Paul cakuat a ngan pakhat relnak hlei sarihnak cun zeitindah kan hmuh? Kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian sunparnak Pa ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cucu Korin kuat khat a ngan pahnih relnak pariatnak ah cun Paul nih cun zeitindah a ti ṭhan? Cucu hi vawlei tu biaceihtu hna nih nan rak hngal lo, rak hngal hna selaw sunparnak bawi kha an khenh chih hnga lo. Hika zawn ah hin sunparnak bawi a ti. Mizo Bible ah hin hria sela chuan ropui na lalpa. Cuti a si cun sunparnak Bawipa kha an khenh chih hnga lo tinak a si cu. Vawlei biaceihtu hna nih an rak hngal lo i Jesuh cu sunparnak Bawipa ti an rak hngal lo caah an khenh chih. An rak khenh chihmi kha Abraham sinah aa langhmi Abraham a Pathian sunparnak Bawipa kha rak si timi Paul nih fiang tein a rak chim i cucu Israel miphun hna nih an rak hngalh lomi sunparnak Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Cu ruang cun Abraham Pathian cu sunparnak Bawipa a si. Kan hmuh khawhmi cu sunparnak Pathian Bawipa Abraham kawhtu kha Jesuh hrimhrim a rak si. Cucaah cun Abraham Pathian cu Jesuh a si. Cucu sunparnak Pathian sunparnak Bawi kha a rak si. Jesuh hrimhrim hi a si. Cu ruangah cun Abraham Pathian cu Jesuh a si timi kha si. Ka kaltak rih lai. Pahnihnak ah ka chim duh ṭhanmi cu Jakob a Pathian kha Jesuh hi a si timi chim ka duh. Zei ruangah? Israel ti cu Jakob kha a si. Israel cu Jakob kha a si. Jakob Israel thluachuah petu hi Jehovah El Shaddai a si timi zong kha chim tam hau loin kan hngalh cia a si. Thluachuah petu Jakob thluachuah petu Jehovah El Shaddai kha a si. Cucu Salm ah Salm number 46 relnak pasarihnak ah cun zeitindah kan hmuh? Ralkap bu Jehovah cu kan sinah a um i Jakob Pathian cu kan himnak a si a ti kha. Ralkap bu Jehovah cu kan sinah a um i Jakob Pathian cu kan himnak a si a ti caah Jakob Pathian cu Jehovah a si timi kha fiang tein kan hmuh. Jakob cu Israel, Israel Pathian cu Jehovah a si. Israel Pathian Jehovah. Thawngṭha Luke a ngan pakhat relnak 68 nak ahcun zeitindah kan hmuh? Bawipa Israel Jakob Pathian cu thangṭhat u sih. A mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang a ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. NKJV cun a tlanh hna a ti. Mizo holh zongah a tlanh ti si. Cuti a si ahcun Jakob a Pathian El Shaddai Jehovah kan timi kha Thawngṭha Luka cun Bawipa Israel Jakob Pathian cu thangṭhat u sih. A mi hna bawmh awkah mi a van fial a ti lo i midang a van thlah a ti lo i a mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang a tlanh hna ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. A mi hna tlanh awk i a rami le an kan khamtu an kan tlantu cu Bawi Jesuh a si. Cucu thawngṭha Luke nih hin Israel Pathian a ti si cu Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cucu Filipi pahnih relnak pasarihnak cun Paul nih zeitindah ti amah lungtho tein cu vial cu hlawt in sal sinak tu kha aa lak minung bantuk ah a cang i minung mui in aa langh a ti. Hallelujah. Cu ruangah cun Jakob a Pathian Israel Pathian Jehovah kha a mi hna bawmh awkah rai cucu Jesuh a si caah Jakob a Pathian Jesuh hi a rak si. Fiang tein kan Bible in rak kan chimh. Cu ruangah cun Jakob Pathian Jehovah kha Jesuh a si timi kan fian lo cun kan Bible hi a hman kho lai lo. Ai kal dih lai. Ka kal tak rih lai. Abraham a Pathian Abraham Pathian cu Jesuh a si ti kan chim cang. Jakob Pathian zong Jesuh a si ti kan chim cang. Atu i a pathumnak i ka chim duhmi cu zeidah a si kan ti cun Mosia Pathian cu Jesuh a si. Mosia rak kawtu Jehovah kha Jesuh hrim hrim a si timi kha kan Bible in fianter kan in tim ṭhan lai. Mosia Pathian cu hodah a si timi kan kawl hmasa lai. Exodus a ngan paruk relnak pahnihnak ahcun zeitindah a ti? Pathian nih Moses cu a chawnh i keimah cu Jehovah ka si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Moses Pathian a rak chawntu le a rak autu a rak kawtu kha Jehovah a si. Cuti a si ahcun Moses Pathian cu Jehovah tinak a si. Kha a si cun Thawngṭha Johan a ngan panga relnak 46 ah zeitindah kan hmuh ṭhan? Zeitintiah Moses nan zumh ahcun kei zong nan ka zumh ko lai. Zeicahtiah amah nih keimah kong pei a ṭial cu a ti. Hallelujah! Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Moses nih a ṭialmi a cauk cu zeidah a si kan ti ahcun Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy kha a si. Cu ah cuka cun Israel miphun hna Pathian nih a hruainak hna, nawlbia peknak hna, Jehovah kong lawng ṭial a rak si. Cu Jehovah kong cu keimah kong a ti caah Jesuh hi Mosia Pathian, Mosia a rak autu Jehovah hrimhrim ka si ti fiang tein kan theih. A ruang cu amah Jesuh nih Moses nih cu keimah kong a ṭial a ti caah Jesuh hi Jehovah hrimhrim kha a si. Cu lawng hmanh cu si lo. Philip nih Nathanael sinah tihin a chim. Thawngṭha Johan a ngan pakhat relnak 45 nak ah tihin a chim. Phungbia cauk chungah a kong Moses nih a ṭialmi pa, profet hna zong nih a kong an ṭialmi pa kha kan hmuh cang. Amah cu Joseph fapa Jesuh Nazareth khuami a si a ti. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Phungbia cauk chung a kong Moses nih a ṭialmi pa kha Joseph fapa Jesuh Nazareth khuami hi a si a ti. Hallelujah! Cu ruangah cun Moses Pathian, Moses a rak autu Jesuh hrimhrim a si. Moses nih hin a si cun Biakam hlun ah zoh selaw Jesuh ti ṭialmi kan hmu maw? Hmu la. Jehovah kong lawng lawng pei a ṭial cu. Jehovah kong lam lawng lawng a ṭial. Cu vialte cu keimah kong a ṭial tiin a rak chim caah Moses Pathian kha Jesuh a si. Thawngṭha Luke 24 relnak 44 nak cun zeitindah kan hmuh? Moses Moses nawlbia chungah ka kong ṭialmi a simi vialte a ti kha. Moses nawlbia chungah ka kong ṭial a simi vialte a ti. Moses nawlbia chungah hin Jehovah kong a rak ṭialmi kha ka kong a ti caah Jesuh hrimhrim hi a rak si. Cu lawng cu si lo, Hebru cakuat kan relmi a ngan hlei khat relnak 24 26 kan rel ahcun kan hmuhmi cu hika bia hi ṭha tein ka van rel tuah la. Mo zumhnak in Moses kha a upat tikah Faro fanu fapa si kha duh lo. A lo ṭhan ding sual nomnak chungah um duh loin Pathian mi hna he fahnak tuar kha aa thim deuh. Ka duhnak cu Khrih ruang i minchiatnak nihsawhnak cu Izipt ram rumnak nakin a sunglawi deuhmi chawva ah ruah a ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Kha Moses nih cu zumhnak in a hung upat tikah khan Faro fanu fapa zong a si ve khawh ko. A mi ropui taktak zong a si kho ve ko. Amah belte cu kha vialte a lo dingmi sual nomnak chung i umnak cun Khrih ruang i min chiatnak a ti cu Moses san ah khan Khrih timi kha kan hmu ṭung lo. Amah belte cu Aigupta Egypt mi hna nih Israel mi hna an rak sersiat i an Jehovah Pathian cu an simchiat i an nehsawhmi vialte Jehovah min an rak nehsawhmi kha Moses nih cun Hebrai caṭialtu nih cun Khrih ruang i min chiatnak a ti si cu Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun Moses i a rak temtuarmi vialte kha aw sual nomnak vialte a kaltakmi kha zeidang ruangah si loin Khrih ruangah min chiatnak nihsawhnak Egypt ram rumnak nakin a thim deuhmi kha si. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun Moses nih a thimmi Khrih hi Jehovah Pathian amah a rak autu, aw a lam a rak hruaitu, a sin i bia chimtu hrimhrim Jehovah kha Jesuh hrimhrim a rak si timi fiang tein Hebrew caṭialtu nih a kan chimh. A fiang taktak tu. Khrih ruang i minchiatnak nihsawhnak cu Egypt ram rumnak nakin a sunglawi deuhmi chawva a ruah. Khrih ruangah Moses nih khan a ruah. Fiang tuk. Cu ruangah cun Moses Pathian hi Jesuh a rak si timi kha ka zawn ah khan fiang tein kan hngalh khawh. A palinak ah kan kal cang lai. Profet hna Pathian kha Jesuh a si. Biakam Hlun i profet hna vialte Pathian kha Jesuh a si timi kha kan Bible fianter kan tim la. Biakam Hlun i profet hna nih a rong an bawlpiakmi Pathian cu hodah a si? Biakam Hlun i profet hna sin i biachimtu cu hodah a si kan ti ahcun Jehovah Elohim kan timi, El Shaddai kan timi kan Pathian Aw Bawipa ti kan kawhmi kha a rak si. Cun cun cu kan Bawipa nih cun profet mi sinah cun rian a pek hna, a fial hna, an sin aa lang i an sin aa lar peng i cu Jehovah cu Jesuh hrimhrim hi a si ko timi kha fianter kan i tim lai. Kha Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat relnak pahranak kan rel lai. Nan chungah a phanmi zaangfahnak a rak chim nungtu profet hna nih hi khamhnak hi ṭha tein an rak dothlatmi a si. Khrih teminnak le sunparnak nih a zulh lai. Mi kong kha zei bantuk set dah a si lai i zeitik caan set ah dah a si lai tiah an rak kawl tikah an chungah a ummi Khrih Thlarau nih a hlankan in a hngalhter hna ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. A fiang tuk ee. Profet hna nih khamnak ṭha tein an rak dothlatmi a si. Cu profet hna sinah cun Khrih Thlarau nih a hlankan in a hngalhter hna ti. A hlankan i a hngalhtertu anmah sin um i bia chimtu kha Khrih Thlarau Jesuh Khrih hrimhrim a si ti fiang tein Peter cakuat nih cun rak kan chim ko ai. A fiang taktak ti A fiang taktak. Cu lawng hmanh cu si lo thawngṭha lung 24 relnak 44 nak khan zeitindah a ti kha? Profet hna cauk chungah ka kong ṭial a simi hi. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Profet hna cauk chungah khan Jesuh kong an rak ṭial. Jesuh kong a rak ṭialtertu cu an chung i a ummi Khrih thlarau a rak si kha. Profet hna nih cun Jesuh kong a chuah lai nak ding kong hna, Jesuh kong an rak ṭialmi kha a ṭialtertu kha a cung i Peter cakuat kan hmuh bantuk khan Khrih thlarau a rak si. Khrih thlarau nih amah kong a phuanter, a hngalhter. Cuti a si cun profet hna sin i biachimtu kha Jehovah a si. Jehovah nih a phuanter timi kan Bible nih fiang ti a kan chimmi cu. Cu ruangah cun Jehovah hi kan Jesuh kan biakmi kan Pathian hrim hrim a si ko. Hi lo hi cu cawnpiaknak dik le sound doctrine dang a um hrim hrim lo. Kan ram ah hin zumtu tampi nih a deu thlaici ṭhalo an vorhmi zumhnak ah kan lut cuahmah i vankai kan in tim ve ko. Asinain ṭha tein kan ruah a herh ko cang. Hi cawnpiaknak hi belci a deu a si caah Nihin ni a cawnpiaknak dik taktak cu Abraham Pathian kha Jesuh a rak si i Jakob a Pathian kha Jesuh a rak si i Moses i a rak biakmi Pathian kha Jesuh a rak si i profet hna sin i biachimtu zong kha Jesuh hrimhrim kha si ko timi kan Bible nih fiang te a kan chimmi a si caah nihin ni ah u le nau hna ṭha tein ruat tuah hna usih. Sound doctrine a si lomi ah na um a si cu ṭha tein rak i ruat tuah. Ka ruah tawn le vulei ah hin bu tampi kan um. Kan bu ah fek tein kan dirṭi cio hna a ṭha tuk. Amah belte cu kan bu min nih hin a kan khamh lai lo. Baptist timi nih khamhnak a kan pe kho lai lo. UPC timi zong nih khamhnak min a kan pe kho lai lo. Bu min nih khamhnak a kan pe lai lo. Amah belte cu kan hngalh ding i ka duhmi cu kan umnak bu nih khan kan umnak nih khan cawnpiaknak dik sound doctrine hi an phuang ve maw? A si cun ṭha tein zoh tuah hna usih aw. Bu cu kan hmuhmi cu Pentecost ni ah khan a dir. Thawngṭha Matthai hleiruknak kan rel ahcun Jesuh nih a zultu hna sinah Khrihfabu a dirh lai kong kha a rak chim. Cu Khrihfabu cu Pentecost ni a dirh. Khrihfabu cu Pentecost ni a dirh tikah cun Pentecost ni ah Khrihfabu bu a dirmi cu zeitindah an um kan ti ahcun hmunkhat tein lungrual tein an um timi kan theih. Cu hnu ahcun zeidah an tuah ṭhan? An sinah Thiang Thlarau hung tlung i an dihlak in Thiang Thlarau an co. A pathumnak ah zeidah an tuah ṭhan? Jesuh min in tipil an ing. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cucu kan bu umnak ding a si. UPC hi kan bu umnak ding a si theng lo. Baptist a si theng lo. Aw pu tampi vulei ah in Roman zong siseh, Orthodox zong siseh, cucu kan umnak ding a si lo. Kan umnak ding cu Pentecost ni bu a dirmi kha si. Pentecost ni bu a dirmi nih cun zeithlan tuah ne kan ti ahcun Thiang Thlarau an co i hmunkhat ah lungrual tein an um i Jesuh min in tipil an rak ing. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Nihin ni a u le nau hna, na umnak bu ah khan Jesuh min in tipil an ing ve maw? Thiang Thlarau an co ve maw? Lungrual te le aw lungkhat tein nan um ve maw? Cucu nan um lo, nan tuah lo si cun Pentecost ni Khrihfabu ah na um lo tinak a si lai i na umnak Khrihfabu kha a dik lomi, a hmaan lomi tinak a si lai. Ṭha tein ruat hmanh. Bu nih hin bu kip nih hin Pentecost ni ah hin Khrihfabu a dir timi hi kan pom dih cu. Bu kip pastor hi ra hna selaw Pentecost ni Khrihfabu hi a dir timi hi kan pom dihmi a si ko. Pentecost ni ah Khrihfabu a dir ti pom lawng kha a za lo. Pentecost ni Khrihfabu a dirmi nih cun zeidah an tuah? Zeitindah an um timi tu kha a herhmi cu a si. Pentecost ni Khrihfa bu dirmi nih cun Jesuh hi Pathian a si ti hi an cohlang i a min thengtheng tipil an ing. Cu cawnpiaknak cu si thlaici ṭha bu neitu pa nih a rak vorhmi thlaici cu si. Cu thlaici cu na si lo i cu cawnpiaknak chung na um lo cun nihin ni ah hin e ralṭha tein van kai ding i tim hlah. Ṭha. ṭha te tu i ruat rak i check. Bu min nih hin a kan khamh lai lo. Bu min nih hin a kan khamh lai lo. Amah belte cu Jesuh nih bu Khrihfabu ka rak dirh lai, kawhhran ka rak dirh lai a timi Pentecost ni a dirhmi bantuk in a um lo i na tuah ve lo a si ahcun cutu cu na caah cun hell kalnak a si ko lai. Cucaah nihin ni ṭha tein zum zumtu nu le pa u le nau hna hawi dawn le na kan Laimi vialte na ṭha tein ruat tawn hna usih. Nihin ni kan zumhnak hi zeidah ka zumh set e zeidah zumh ding a si e timi nei pian lo i aw buci ṭhalo a vormi thlaici ṭhalo a deu vormi zumtu na si ahcun nihin ni ah ruah awk taktak a um cang. Cu ruangah cun a donghnak i ka chim duhmi cu nihin ni ah thlaici ṭha an vormi le aw buci ṭha a keumi cu Pentecost ti an rak phuan cangmi Jesuh Pathiannak kong le Jesuh min i tipil innak kong hi a si caah nihin ni ah cucu rak tuah ve. Jesuh min i tipil in ngai zupi si ta si ṭung lo. Zupi si ta si hrimhrim lo. Bible in Genesis in Biathlam tiang hi kawl selaw Jesuh min i tipil a ingmi hna hi zupi si ta zupi si a si ti a um ṭung lo. Hote ta dah a si? Hote ing ding dah a si? Mi vialte vulei pumpi minung hna nih khamh a si duhmi nih khamhnak a co duhmi nih Jesuh min i tipil ing hi kan ta si kan ing kho. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Cu ruang cun nihin ni ah hin hi cawnpiaknak dik cawnpiaknak ṭha sound doctrine a simi Pathian pakhat sinak i rak zum Pathian pakhatnak sinak an rak dir Jesuh min tipil rak ing Thiang Thlarau rak co cawnpiaknak dik lo cawnpiaktu hna cawnpiaknak a deu a simi Trinity cawnpiaknak in rak chuah rak kaltak UPC luhtu cu hohmanh ka sawm lo. Amah belte cu Trinity cawnpiaknak nih hin van ah kan phakter lai lo caah nihin ni ṭha tein kan ruah lai i minung phawchom ah dir ti loin minung i cawnpiak chommi dir ti loin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kan khamnak ca a zaangfahnak i a kan pekmi aw khamnak thawngṭha a thi phumi a thoṭhannak thawngṭha aw Jesuh min i tipil innak thawngṭha i rak cohlang ve lo. Hi cawnpiaknak Pathian pakhat Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian kan ngeimi a si timi rak cohlang ve lo. Cuticun kham na si lai i Pathian fa aw Pathian rocotu ding na si ve lai ti hngal in nihin ni ah Psalm doctrine a simi Pathian pakhat Jesuh sinak Jesuh tipil innak kong hi rak cohlang in hihi rak pom ve cuticun khamh na si lai timi kha nihin ni ah ka chim khawh tawk siseh kan chim khawh tawk kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh.